Bazı insanlar vardır, seni gördüğü zaman gözlerini çevirir. Arkasını döner, yüzüne bile bakmaya cesaret edemez. Bunun adına hazımsız insanlar derler. Yani çekemeyen insanlar, fesat insanlar. İçi kalbi kararmış fesat insandır bu. Senin dürüstlüğünü, çalışkanlığını, hiçbir şeyini çekemezler. Mutluysan mutluluğunu bozmak için elinden her türlü gelen pisliği göstermeye çalışırlar. Gizliden, arkandan iş çevirerekten. Devreye başkalarını sokaraktan. İşte bunlara hazımsız süzme orospu çocukları denir. İşte o kadar.